Good evening, 47. Your target calls himself Mr. Giggles and operates an underground circus called the Soirée Horrible. Attractions include animal fights, deadly blood sports, and other choreographed violence. We are uncertain why he is in Marrakesh, only that he is somewhere in the city center. You will need to locate him on the ground and engage at your discretion. He should be simple enough to spot, at least. The client requires that in addition to eliminating the target, you also acquire his client list. Given the target's personality, he is unlikely to manage such matters himself, so you will need to discover its location on site. The clock is ticking, 47. Good luck. Okay, Sten. Okay, Andre. Sul on jälle lipsed. Jah, ma mõtlesin, et me oleme küll siin Marrakeshis, siin on hea soe, aga kuna eelmine kord sai lõpuks lahti lukustatud see kena talvemantel, siis miks mitte seda ka kohe kasutama hakata. Kõrbes pidigi öösiti päris külm olema. Jaa, nagu me näeme kõikidel teistel on ka jõhkrad vammused seljas. Ütleme, et see on siuke moe teema. Räägi, mida sa siin seekordses elusiivses sihtmärgis tegema pead? No nagu me kõik sellest videost nägime, mis siin enne just käis, eks ole, siis on siin üks tätoveeritud näoga mees, kellel on mingi underground sirkus või midagi sellest, ma ei mäleta isegi pärast. Kas on see Ubisofti mängust tulnud tätoveeritud näoga mees? Ei, see on üks teine. Oi, minu viga. Mis on siin meil nägin? Ja siis me peame tema kõigepealt elimineerima ja siis leidme üles mingi nimekirja, mis on ühe teise tüübi käes, aga keda ei tohi tappa. Aga me võime sellepärast, et nagu need viis Silent Assassinate on käes ja tegelikult on suht savi, mis me teeme. Me läheme korra, ma panin. Et see on tegemist on sellise videoga, kus sa eeldatavasti lähed hoogu. Ei pruugi, aga võime minna. Meil on see potentsiaal. Okei. Meil on nagu kõik kaardid on meie käes. Kõik võimalused on olemas, selle võimalused on minna hulluks. Kõik on avatud. Oi, näe, siin on mürki. Alate hea asi, mida omada. Mis asi siin alad? Lõpuks mingil määral tundub põhjendatud, kuhu ta kõik need asjad peidab. Jah, siia mantli all. Kui varasemalt on see natukene nagu siuke kahe otsaga asja olnud, siis... Mis sa vaatad? Mis sa väitsid? Ta tahtis, et sa ikka tema kaabut märkaksid. Ma siin üles minna. Ei ole, vale, oota nüüd. Nii, nüüd. Väga... Prince of Persialik. Nõtke voice on täna. Ei ole midagi öelda. Pika prikka. Miks mitte? Mine sa tea, mille vajaleb. Kõik võtta mõnesse. Ei ju viska kivi maha, kivi raske. Nii. Aga Hitman ometigi kivi maha ei viska. Võtame sellega jõksuks, vaatame, kas me näeme siit juba midagi. Oppa. Kas sa juba tead, kus kohas see tüüp on? Ma peaks kuskil katusel, ma nägin seda videost, aga... Oi, vabandust, arvan tegelikult, kus selle peale. Lähme siit edasi. Ta peaks kuskil katusel mingil hetkel olema. Okei. Aga millisel hetkel? See on juba oma hetk... Oi, võib-olla seal katusel, kus on hästi palju tüüpe. Kas see on viimane elu siin? See on, jah, selle uue viimane. Ja mis siis saab? Siis on läbi, teadmata ajaks. Hoppati. Mis meil siin toimub? Siin on üks tüüp istub õhus. Ei. Ei, see on ikka, ikka see on mingi asi. See nägi välja nagu ta istuks õhus. Aga sees puu leht on läbi seina. Jaa. Aga mis värk siin on täpselt? Mis siin toimub? No seal on ju mingi tätoveeritud näoga mees. Ah, ongi jah, kurat siit ongi. Kas mul on... Ta pigem on affi nägu kui tätoveeringu nägu. Kule, ärme nüüd hakka solvama. Aga vaata seda. See on lihtsalt räpane. Jäätis näo pesemata hommikul. Mr. Giggles. Noh. Mis te räägite nüüd? Pettunud, Tomas.
see on muidugi lahe, et sa põhimõtteliselt juttu ei kuule, aga subtiitrid on sellest hoolimata all. No, hea seegi. Mm-hmm. Selle venna peale üldse huumori meelt. Jah, kui sa ise oma naljad üle naerad, siis on, siis on, siis on nagu mina juba. Kas te tapate nüüd ennagi? Selle tüübi äkki näiteks, kohe praegu. Mr. Giggles! Oh, jaa, jaa, jaa. Do it, please. Peab ära jooma seda. See on seda mürk. Mm-hmm. Oi. Violent bleeding. Mulemast otsas siis, jah? Tõenäoliselt. Purging yourself. Väga ja, rahutult. Ja ta ei jooksegi. Väga rahutult künnib nagu selle peale. Tuhal, just mürgitud. No, no. Kas hüppada? Ei näegi midagi. That's extremely disappointing. Just mõtlesin, et seal mingi märg punane plekk oleks yeah, maha jääda temast või midagi sellist. Riba. Punane riba. Aga sa siit, et ta maha ei saa võtta või? No on küll, aga siis need tüübid hakkavad kohe tulistama mind. Kas laul on? Siin on see tüüp. Võiks nagu midagi teha. Tegi ära just, mida sa veel tahad? No jah, tegi. True. Ta nüüd mõtleb, kui lahed on. Mm-hmm. Et tema näotatoveering on igati õigustatud. Mees, liigu. Go somewhere. Nii, lähed tagasi siia. Ootab järgmist. Tule nii, jah. Aga siit sa teda maha lihtsalt ei saa võtta? See on küll, aga lihtsalt ma vaatan, et... Ootame natuke nüüd. Hakkab ise seda kohvi jooma. Jah. Ei, siin oli veel üks. Äkki ühes sassi kohemata tassid. Päris julge poisna. Dang it. Okei. Okay. That's not so funny. No nii, kus sa lähete nüüd, mõlemad. Töö ajal istub niimoodi, või? Mm-hmm. People, that's so retro, so 90s. Art. Teeki midagi huvitavat nüüd. Helistab ju. Oleks pidanud pommi kaasutma, see oleks juba kõrdi terve toa tühjaks teinud siin. See on jah, nagu see Truman Show, pead jälgima eemalt, kuidas keegi teine teeb midagi. Mm-hmm. Lihtsalt ootad ja vaatad. Kui tegelikult see vist ongi kõige klassikalisem palgamõrtsuka elu. Ootad ja vaatad. Ootad ja vaatad. Kunagi ei ole õnnelik. Ei, oota, jah, jah. Kas ma saan siit? Nop. See on liiga halb. Mõtled, oleks praegu kaks tüüpi ühe laksaga maha võtnud. Tõenäoliselt mitte. Esimese tüübi pea oleks ta kinni püüdnud kuulja või? Mhm. Okei. Okay. Siin mängus ei saa läbi mitme inimese laste, jah? Ja vist peaks saama, jah? Ma ei tea. Siis peab piisavalt tugev kui see olema. Tugev. Tugev. Sinu relv on ikka päris tugev, kui ta suudab läbi seina olla. See tüüp võiks kuskil mujal seista. Oota, viskame kõrra.
sinna. Ma ei tea, kus... viskusid üle ära ilmselt. Võibolla viskusin täna mulle. Jep. No vähemalt keegi sai rikkamaks. Keegi sai väga õnnelikuks. Elamuse võrra rikkamaks. Mõtle, kui seda vastu pead kukkus. Jaa, see tüüd pahib ümberis kogu aeg. Do you go anywhere though? Mis naudib mu kohvi jälle? Ei, ta praegu vist istub Facebookis. Agent Sten, milline on sinu lähenemistaktika nüüd, kus sa tead, et ta liigu mitte kuhugi? Mõtlen veel. Oota, meil mint on veel. Meil tegelikult jõudub palju asja. Oota, kus see läheb. Oota, viskab niimoodi. No. Ma olen, et sa viskasid jälle üle. Et vist tee sinna. Oh. Sina ainult, mõtled. Annad turvamehe töötunnile praegu lisada su? Jah, need on ikka kõrred siuksed. Oota, kas ma saaksin... Tule nüüd sealt alla. Ma tahan seal tagumis tüübeki natuke mõtta. Tubli. Keegi tea, et ma siin olen. There was a social event taking place in the VIP lounge in the center of the market. Kas sa nüüd pead temaks kehastuma või? Ei pea. Ma lihtsalt pean ära minema. Someone is killing people. Okei. Kui nii, siis nii. Tegelikult, las ma mõtlen, kas me tahame veel midagi siit saada. Ainult tuleb tagasi, Raivo. Turvamest on täiesti ükskõik, et nende nii-öelda tööand ära suri. I proceed to the new location. Jaa, muidugi. Äkki ta on kuldkalakene. Vaatame, üks neist peab ikka ta kotti paneme. Kutsuvad kellegi teise, kes kotti paneks ta. Ei noh. Kas sa temalt midagi võtma ei pea või? Ei pea. Ta just ütles, et seal keskallaga ma tahan. Et kostüümi võiks saada. Et ühelt neilt. No ma näe. Viin nüüd ta kuskil kaugele palun. Nüüd viib kuskil teise nurkalist. Jätub sinna samma. Ei, ikka tuleb alla. No tule. Tule julgelt. Nad on nii rahulikud, nagu see oleks igapäeva osa nende tööst. Noh, võttes arvesse... Võttes arvesse, palju ma siin käinud olen siis. Ehk isegi on igapäeva töö. Mine alla. Hop. Nii, väga hea. Nii, kus sa lähed? Ülesse. Siin lähed ülesse. Antke mulle see. Kas ma saan? Nope. Okei, not. Aga viskad selle käruga? Selle suure käruga, jah. Kas on nüüd tegelikult tellised nüüd piisavalt sinna? Tegelikult, et ma nii olen siin viimast korda. Lähed nüüd hoogu, jah? Jah, pohui. Ükstas kõikina, kui me siin juba oleme, eks ole? Ponk. Ja ponk. Oi, tema kostüümi ma vist ei saa. Ühesõnaga, oota, seda mul ei ole niikuinii vaja. Selle ma ei mää maha panna. Seal põhimõtteliselt laibkukkus pähe ja siis ta tegib küsimärk sinna koha peale.
Aga sa saaksid tema kostüümi, jah? Ma tahtsin ühte neist. Mm-hmm. Aga noh, ma vist oleks eelistanud seda teist pigem. Okei, ta päris lai kukkund. Kaevahel. Teoorias sa saaksid selle kostüümi seal kätte, jah? Ma ei tea, ma ei ole vist kunagi proovinud. Ma ei tea, kas ma tahan praegu... Vist ei ole mõtet, jah. Panen see mõnd peitu nüüd. Keegi hakkab kahtlustama või? Ei. Lihtsalt, et ma teaksin. Nii, mis siin toimub? It's surprisingly good. You know, tourists, they'll buy anything, but what? Today, we got a special company. Mis on? Keegi ei tea seda. See on meie väikes alades. Ai, ma ei saa seda luta. Nii, oi. Kas sa nüüd tead, kuhu sa minema pead? Tõttes siia kõnti kuskile, ma eeldan, et ta on siin. Võppa, sina näed nii läbi. No selge. Vaatame, kas ma saan äkki kaarega sisse kõigepealt. Siis mõtleme edasi. Pop. I think it's invite only. Invite only. Yeah. Arva ära, kes läks ilma kutsuta sisse praegu. Sa lähed ju tööd tegema. Lähen tööd tegema, jah. Nii, see tüüb minust läbi. I think he's new. See ei tundu kõige lõbusam pidu olevat. Aga see ei olegi vist tõenäoliselt mõeldud selleks, et oleks kõige lõbusam. Social event. Social event on vist, jah. Vaatame. Seal tehakse neid lifti pitsimise. Mis asja sa jaurad selle? Keda sul nüüd vaja on? Ma tahan sellest laht saada. Okei. Ma ei... Väki see mangi see, keda mul vaja on. Not sure. Proovite mündiga meelitada või? Vaatame, mis ta teeb. Ta teoris peaks siia lähemale ka tulema. Nii. See seintest läbinägemise oskus on ikka päris hea. Akkuräät, no nüüd tuled sina siia jaurama. Läks käsipesema või? Jah. Tule sina ka siia. Tule sina ka siia, lihtsalt, et sa oled siin. Kurret, nüüd oled... You both suck. Noh. Aga kedagi need ju peavad siia saatma need? Ma ei tea, võiks ju. Tule oleks. No jah, siis. Võtame seda ja võtame selle ja... Nii palju manti juba jälle. Kõik on kasutu. Sest keegi ei taha tulla siia. No, roti mürgis sa saad näiteks sinna vee sisse panna. Jah, ekraani vee siis. Mhm. Jah, teeb see. Mis sa nüüd teed? Ma üritan aru, mis ta teeb seal. Vajab juttu. Aga milleks? Flirtib. No on vendna, töö ajal. Kaua sa melised seal? Joh, ei tii. Vaata, bunch of pandas. Tere, see ongi minu nimi. Mr. Waiter. Mr. John Waiter.
see tüüp vist tahtis küll kontakti otsida. Mõtles, et saab oma suitsu kõrvale vestluspartneri, aga ilmselgelt mitte. Stitman ju ei räägi. You wouldn't have any weapons on you, sir. No weapons allowed here, I'm afraid. Ah, mis? Kes? Mingi turvamees küsis su käest minu meelest. Ole rahulik. Äkki sa nüüd saad võtta? Me proovime. Oh jumal, mis siin toimub? Uputus! Mis siin juhtus? Soomaa kevadine suurvesi. Noh, ta tuleb. Ta tuleb, nad on seal olnud. Noh, minu üldse sinna hulka. Kõll. Noh, kes nägi? Kurat, vale vend! See on sama, kes käsi, kes pesema sinna. Ei ole, see on mingi suvaline jobi. Noh, jälle üks ring raisin. Tõsi, tõsi, siin uputab. Kuuled, tule vaata, mis toimub. Tead ei, tead, sa oled nii troppend. Päris hull on, jah. See enda viga. Oleks pidanud. Äkki ei oleks pidanud. Korja veel teiste inimeste münte üles. Jah. Võtta, kus münt on. Kurat. Ta on tagasi seda. See korrek pere jääb loikiga sinna järgi, selle vee kõrvale. See tuli taimest. Ok. See tuli sealt. See oleks selle kõrvalt sinna tõrvaldama. Ei läinud see kord. Ei tea. Äkki tuleb nüüd siia. Tule nüüd siia. See on mingi tuletõrja alarmi võimalik ka käima panna. Mees, miks sa oled selline? Tõsi. Ei näinud münti või? Aga kes see nüüd nägi? Mingi hoopis kolmas tüüp või? Nii. Kas see oli turvamees pärega? See oli turvamees, jah. Jopp, Antoniana. Mitu kõrredi ringi ma pean tegema siin nende tüüpidega. Ta nüüd läheb rääkima neiuga. Seal on. Mis, äkki saad ta sealt maha võtta? Ma lähen vaatan kohe, mis seal on. Ja seda praegu ta läheb raudselt neiuga rääkima. Aga ei läinudki. Sina on kõrredi. Ei, no ei, ma võt läks kõdugi. Jah. Mis siin on? Mis sina oled? No mine mujale. Mine mujale. Ma saad ta siit tegelikult maha võtta, jah? No mine mujale, nüüd sa siis ütle mulle. Okei, ma tahan veel korra proovida. Järjekindel ikkagi, jah? Jõp. Aga kui sellega ei tööta, siis sa saad seal ju raadio käime panna, lihtsalt maha ta võtta. Jah, aga siis on veel üks siin. Kõrata, aga ma tahan siin. Ma tahan siin. Tus siia. Kus on kordi mingi? Kas sul kraan ikka uputab või? Ei no, kohe paneme uputama, kohe kui ta tuleb. Kohe kui ta võtab peduna. Nii. Hoia see uks lahti või? Paneme uksa lahti, nii. Nii, liigur reebe. No nii, raisk. Tus siia. Aga see ustale lahti ei pea tegema või? Ei tea, küll ta kurat tuleb sisse, raisk. Vaatame, põdan tead. Põdan lihtsalt peitu. Oi. Tule. Tuli julgelt. Mis ole? Suht kehv on ja. Oh, ilus. Nii. Already wearing disguise. See on sinule midagi.
No, tore. Kaks siukest, need mõlemad loigud on taimast, ei näe. See levib siin lihtsalt. See on mingi seene. Siirupine näeb välja. Siirupi seene. Ready for the skies, no vaatame, mis meil siis, sinul ei ole midagi, siis vaatame, mis me siit leiame. Keegi enam vetsu ei laha. Vets on katke. Sina? Ah. Just be careful next time. Kes see vingus siin? Ai, Kong, kurat sina. Sina oled kasutatuna. Nii. Hmm. Kõigele oma nina juba väga punaseks jäänud, jah? Looking sharp today. Tere, aitäh. Blend in, why not? Kas see sharp kommentaar oli sinu kiilespäises osas siis? Jah, kas te solvate mind? Kas te tulite mind solvama? Mis vend sina oled? Uju. Neil on kuidagi naljakab tarvi Facebook. Screensaver peal kogu aeg. Tõenäos. Ta on nii purjus, et ta proovib näppu lukku maha võtta. Nii, aga... Oi, tere. Tere. Mis sa teed? Kõik on natsid, jessus. Kõik on ekrest. Kõik on ekrest. Iga viimene kõiks. Siin ei ole midagi jääda. Unlock. Do you have anything? Nope. Nope. Ei ole võit meid. Kas sul on kuskil... Retrieve... Client request on blablabla, siis on blablabla. Sass on just, jah, most likely on PDVR, mobile memory drive. Seal üks tšik oli ju mingi tableti taga. Siin oli mitte, okei, jah, palun väga, mina ise tegin. See, jah. See on, jah. Aga see võib mingi suvane ega olla. Aga siis seal keegi istus ka maha, seal on üks tüüp tableti taga ja siis... Jah, siin oli see tšik. Jah. Tundub see ka generic ja siin on, jah. Okei. Mis te võiks kõik vaadata? Universe. Tal on vähemalt mingi tabid lahti. Mingi väiksed tabid. Vähemalt oskab kasutada oma tablet. Ja see võitsis mitte midagi välja, jah. Nähtamatu. iPhone 8. Ei pani suitsu ette. Aga ikkagi nähtamatu. Kus ma seda sain kontrollida, vaatame. Teeme siin, tapame inimesi vahelduseks. Just for fun. Increase water flow. Mul. Kas meil on meil midagi? Kitchen knife? No, näe. Seda oligi mul vaja. Veel münte. Kui sa kõik münnid kõrvale paned, siis võid oma palgamõrvari elukutse selja taha jätta. See on boonus, see on ainult boonus nagu. Okei. Nii, kus sa praegu inimese tapsid? Ei, mitte kuskil veel. Ah. Kas ta võtab nagu ainult... Ta võtab ainult siin otsa peale. Eka siit ajab üle, jah. Jah, külje peale jah. Natuke nema. Kule ära nüüd. Ära jaura, eks ole. Already wearing this guys. No, tore. Need suured vesipiibud on päris lahedad. Blend in ja sweater, mida ma siin peaks tegema. Puhastad seda. Nokin natuke. Nokin mustus siit vajalt välja. Küünega. No millega siis veel? Professionaalne ikkagi. Seda vesipiibu tubakat oma küüne alla. Jaa, mõnus. Nii, mis on nüüd plaan on? Vaatan kõrra natuke ülevalt potsuda värki. Ka peab mainima, et väga hästi oskab ronida. No, poiss on harjutanud. Mhm.
mis see teeb? See või? Oota, kus see kong on? See tüüp või? Varsti näitan sulle, mis see teeb. Seal üks tüüp näeb sind igal juhul. Oi! Pane nub. Aga nüüd sa näed, mis see teeb. Elektrit läsi sinna sisse. Okei, aga mitte keegi surma ei saanud. No siis, kui sinna loiku läheb, siis saab. Okei. Tegelikult me võime seda teha natuke aega. Aga kõigil on täiesti üks kõik, et see sinna sisse kukkus, jah? No juh, siis see on sõike purjus inimes, millest tähed? Ootasidki mingit väikest excitementi. Jah. See on see, et mingit, et ei, oi, vabandust. Siin on auto. Auto. Kes nüüd läheb sinna? No vaatame. Ah, see teeb. Münt! Sõitsupakiga. Nähtamata sõitsupakiga tüüb. Sõitsupakiga põist. No on target killed. No see pole esimene kord, kui sest... Aga... Aga nüüd nad otsivad sind, jah? Ei, mina ei tea, mis nad teevad. Tehku, mis tahavad. Minusta see ei puutu. Nüüd viiad selle tüübi ära. Aga nüüd see, kes tabletiga pidi sinna siis jääma või? Ei, ma ei tea, kas ta on tabletiga, ei ole. See on sõike hea küsimus võtta. See on... Ah, okei, see on see õppis. Mõtlesin, kes see pikali on. Sinu kättetöö on seal pikali. See on minu kättetöö, jah. Mu paha. Ei võiks nagu silma paista. See on küll silma ei paista. Kellega ta räägib? Ma ei tea, ükskõik kellega. Lihtsalt. Jah. Mis siin on? Midagi. Laibakast. Lihtsalt laibakast. Noo, ma olen vits nagu... Agentsid enne. Vits segaduses. Siin nagu ei ole ühtegi sellist inimest, kes nagu paistaks välja. Aga ta pidi seal peol olema, jah? Ma sain aru, et on see kuskult siin VIP-is. Ma näeks, ma siit lähen tagasi. Kõik jäid rahulikuks, jah. Class is full. Näed, juba on... Laipa veetakse, jah. Juba on kõik rahulikud, jah. Elektr... Natuke, noh... Noh, kui just nii, siis. Mis ta ütles? Ma ei tea. I'm sure I heard something. Ok. Kuulge, aga... Aga what gives, noh? Kus on, noh? Kes on? Miks on? Tere. Tere jätkult, jah. Kas teil on veel midagi? Midagi head. See on ka kongi oma. Noh, kurjam. Aga see on nagu optional või pead selle kindlasti võtma? Ei, see on kohustuslik, jah. Okei. Muidu oleks juba näidatud, et tõmba minekut. Huvitav. Väga huvitav. Sul ei olnud midagi. No ei ole. No absoluutselt ei ole. Ei, siin üks tüüp jääb siia lihtsalt valuma. Ok. Räägib käega, jah. Kurjam. Aga need tüüpe lihtsalt järjest nagu maha hakata võtma, kelle mingid tabletid või telefonid käes on pole ka mõtet enne. Ei, see peab olema ikka piisalt obvious. Oi, valekoht. Ta on siin... Ma vaatame mulle tagasi, et seal on mingid vihjeid. Aga see turg on ikka lahe reegelt. Kogu see rahvamass, jah. Vaiba müüja. See on mõnus. Oi, tere. Ok. Ei, ma ei taha siis. Ma siis siit ei taha tulla. Ma ei viitsi kõik asju maha visata ja siis tagasi tulla. Akkurat küll. Mees.
see võttis ka oma nähtamatu suitsupaki välja. On see vaja meist? Kas on nagu kõige uuem mood on need nähtamatud suitsupakid? Jah. Eriti kärme võis, noh. Elukutseline nikotiinik. No kui nii, siis nii, noh. No, nii. Prügi oli katuse peal. Rõõm kuna veel. Siin ringi ratast risk. Aga miks see turvamehed seal üleval on? Seal on see... See on see üks tüüp, keda me ükskord tulistasime. Siis kui see plaan, mida me tegime, ei läinud hästi. Aga jah, jah. Palju mehi maal asime. See on seal. Kas meil seal snaipri siia või mitte? Või on nagu see kaotus ära? Siin vist on... Ah, what the fuck? Ah, õige, see oli lihtsalt laip ära. Kui noh. Juu! Kes keskis tagasi tulla? Noh, kui tööandja suri ära, siis tegelikult oleks olnud ju päeva kõhele poole. Üksidne ka veel siin kurat valvata. Nii, vaatame. Ah, veel üks kohvikuiti, aitäh. Ja veel üks kohvikuiti, aitäh. Ja võtame vahelduseks selle siis. Nii. Siin on midagi jääd. Raadios ei võita kedagi. Nop. Mis värk neil nende vaipadega on? Neil meeldivad. Või näe, müüte. Mõned. Mõned mündid. Veel üks. See on pärinik võtse. Kas sul on saad väike hoarder, jah? Ei. Tere! Väga hästi läheb, aitäh! Oi, kas te mõlemad näete kus või võtta? Mis keis on? Jep! Who are you? Pole sinu asi! Miks sinu rääb? Kas hakkasid siin nüüd ahema taga, jah? Ma ei tea, võibolla. Võibolla, võibolla mitte! Võtta kohe järgi. Ei tundu nagu tulevat. See siin toimis. See oli skellnerinna, oli kuidagi lihtsam olla. Invitation. Siin on ka midagi huvitavat. Kuredi karu pekkist on. Tere. Keep security tight. You know it. Siis laseb palgamõrvari lihtsalt üles teepist. You know it. Siin on kedagi, kurat. No. No, no. See on kaks turva, kellner ja turvamise. See on kellner ja turvamise. Need on kogu aeg siin olnud. Kellner valjustab piipu kellelegi ette. See on kogu aeg siin olnud. Tahaks nagu leida seda tüüpi. Päris korralikult. Anna meil üks. Sul võib tulla see üllatusena, aga ka mina soovin, et seda leiaksid. Jaa. Oi, mis juhtus? Kas kuulsid midagi? Selle on ikka üks kõik, aga ei, see ikka... See vist arvad sina või?
Ai, vist ei. Oota, siis ma pean võtma relva ja... Noh. Okei, okay, kõik. Väga hea. Kõik on väga hästi. Neil ei ole midagi vihjeks sulle, jah? Pika polki tolki. Mendola, sorry. See tüüp on ka veel siin kaardabil. Jeesus Kristus, ma unustan selle ära. See on nagu mingi sõpede kokkusaamine. Jaa, siin oli see. Kutsume poogel. Kui me siin oleme? Why not? Paneme nad kõik ära, jah. See on pohku. Kas siin on ka mini kast? Veeletame siin kuskile teise kaardi otsa. No sul vähemalt ei ole vahelejäämise võimalust, nii et... Ja seal oli mingi snaiper. Jah, nad on siia toonud selle. Mõtlesin, kus on... Nice! Või need on veel tellised? Hakka lihtsalt tüüperest maha võtma või? Jah, väga hea idee. Majorly confused. See on see seal see peokoht, jah? Jep. No ei saa aru, nagu miks ta. Miks on sõike segadus? Kus oled küll sa? Mis sinust küll saanud? Jep. Hop. Ja hop. Ja hop. Oi, olen hop. Ilus pintsaku lõige. Jah, oli küll. Aga kui sa näiteks sealt kellegi maha võtaksid, siis asjad, mis tal käes on, ta piiskab need maha või? Kus ma selle panin? Walkie-talkie. Hop. Mr. Mandola is on site. Inform Mr. Carter. Mis sa nüüd teed? Nüüd hakkab liikuma sealt, kus mul... Kuradi... Jaur... Lihtsalt ma ei viitsi vaadata, et ta selle tsükli ära lõpeks. Lõpetaks. Jalga. In the dick! Kolmandas jalga. Kolmandas jalga, jah. Noh, haunted. They don't know it's me though. I think. Kõik on kollased. Võibolla teavad. Go up. Mis see tähendas, et nad kollast värvi on? Et nad otsivad nüüd. Oi. Muusika muutus tõsisemaks. Jah. Võtta see maha, kus ma panin selle. Kus on see... Disguises waiter. End on. We good. Igaks jooksime sinna kord. Jep. Oile. Okei. Tere. Nii, mis on sinu järgmine tegevus plaanud? Lähen korda, vaatan tagasi. Tõesti võid. Bad shit. No see tatoveeritud näoga tüüp on jah kõhu lahtistid kohvi sisse, nii et ma arvan, et see on ikka väga halb. Võite kogu nad ta viisid üldse. It was me, Mario! It was me, Austin. Mis siin toimis? Sul ei ole midagi.
noh , ühesõnaga sealt kasutu . Tõesti või ? Äkki see on see tsikk ? Ma ei usu , see on liiga generic selleks . see ei no, kust sa tuled ? see vist hakkab seda laipa vedama . ta hakkab vedama , jah . no ei tea , noh . no ei saa aru , noh . no . ma ei tea . sinna ei saa minna . kas see sama naine või olla või ? ma ei tea . nii . mis teed ? ta rääkis midagi mingisugust informatsioonist või ? see on mingi guest list nagu . aga põhimõtteliselt sa peaksid ta mündiga saama sinna vetsu meelitada . vaatame , kas ta räägib veel midagi . What the hell ? kõik on mustkunstnikud , noh . aga sinna tuppa ei saa teda meelitada või ? sinna taha või ? jah . vist ei , tuli kaugel . no seal on näiteks üks naine tabletiga ja . Speak ! Speak to me , please . häbeneb sind . joh , ei tea , ma lähen . ma ei viitsi üldse . God damn it . ma vist ei julge mängida , jah . kui sa kedagi ei löö , siis see on okei okay. . kuidas ma löön ? ära küsi . ära vajuta ühtegi . What the hell ? ära nügi ka neid . väga palju . nii , said midagi teada või ? võib-olla . Ok . nii . näita nüüd klassi , agent Sten . Several hours later . vist tema ? mille järgi sa arvad , et see on tema ? ma ei tea , sest ma lugesin seda kus ma selle panin ? sinna üles jätsin . mille ? snaiper on seal ju . vastab tõele mm-hmm. . arvad , et sa saad sealt snaipriga maha või ? ei no ma vaatan üldse , ma hindan olukorda . no , häng . Hängi natuke . kas siin on katuse peal on tühjaks tehtud ? nii . jah  põhimõtteliselt saad maha , jah ? Drop down . ei ole . vist ei ole . noh , vennad on kuradi jälle siia tulnud selle , aitäh . nii . aga kui sul snaiper selja peal on , kas sa saad nagu tavainimeste seas ringiga kõndida ? ei , siis kui ma olen , ei  siis kui ma olen bodyguard . okei okay. . kostüüm on , peab ikka vastav olema .
kelnerina sa ei tohi omada snaipreid, jah? Kelner on natuke sõike, jah, tricky business. Põhimõtteliselt saate sealt maha, jah? Keegi ei näinud. I hope. Mind. Haunted. Haunted. God dang it! No mille järgi nad siis nagu tuvastavad sind ära? Ma ei tea. Ma isegi ei hakka küsima praegu. Okei. Kõige mingi kuriti kompleksem situatsioon üldse. Nii. Tünt. Kõik on jälle mingi torensid, kurat. Teist korda. See muusika on räägelt eepiline. Tut. Nii, mis sa nüüd plaanid teha? We have a situation here. Remain calm and get the hell out of here. Situation. Oli kui sotsivad. Küll on kuradi uudisimulekud venanna. Kas vaja mingit kostüümi? Mis ei oleks kaks eelnevad, mille ma olen ära rikkunud. Aga kui sa oled kostüümi ära rikkunud, siis seda rohkem võtsuda ei saa enam. Okei, päris lahe. Päris palju tead mind. Kas olete te kindel, et tahate siia tulla? Teate, mulle üldse ei meeldite siia tulla. No. You cool? Kas nad rahunevad maha ka või? No praegu nad on maha rahunenud. Põhimõtteliselt. Compromised on veel lihtsalt. Eks siis sellest nähakse läbi, aga nad ei otsi mind aktiivselt. Jep, tule. Tule siia. Kus see kuradi koka on? Mis sa sellega teed? Viskad teda sellega või? Okei. Viskasid purgi katki. Jah, ma kui tii siuks. Oh, yes. Võtsa on küll totaalne Assassin's Creed nüüd. Kuradi jobu, raisk sa näed. Ai, metsa. Thanks, no. Thanks, mees. Thanks, Obama. Thanks, mees. Mine. Mine palun. You look ridiculous, then. Jah, thanks. Thanks a bunch. On vaja. Kuridi drop race. Kuridi fucking drop. See kostüüm on ka läbi nähtud, jah? See on ka pekkis, jah? Thanks, noh. Drop. Totaalne drop. Kus see kuridi tüüp kukkus? Kus ma kuridi püstol on? No. Ei ole vaja seal vahtida midagi seal. Mis te vahite seal kahek keste nagu mingi kaks jobu? Kõrvalt ma teil vahin. No. Täiesti perses. Dropid. Kõrvalt dropid raisk. Ma nahad nüüd. Te ei nahad nüüd sealt. Mis tõlle oled siin? Ajaa. Aaaa! Raisk! No nii. Keegi ei karjud midagi, jah. Keegi ei näinud midagi vist. Vaatame, kas ma saan. Mis seal oli? Aga keegi ärgas üles? Jaa, see tüüp ei olnud.
Ehk siis see on nüüd see, mida me video alguses lubasime, et läheb hulluks. Ei, see, siin me ei ole midagi lubanud õnneks. See on täpselt samasugune, nagu see kaart läheb alati pekki. See on teist korda, aga juba teist korda pekki läheb. Mis sina väitsel? Lihtsalt, kurat. No jumal auda, palju sa kutsud neid kurat siia. Johaidi! Kõik ikka. Täiesti pekkis, nagu kutsu kurat, nagu mingi suur suguva sa kokku tulek reiskab. Ma oled kõva venna. Annad sul siia üles see Oskaregi tulla, jah? Jah. Yeah, boy! Nii. Üks on meil selle. Üks on meil, jah. No. No tee nüüd midagi. Mine kuskile. Ja sina, kurat! Mida sa vaid seal nurga taga? Jobu. Kas ma saan teid? Ei saa. Kas sa tahad ära minna? Ma tahaks alla minna. Seal on päris mitu kostüüm, mida ma saaks kasutama. Nii kaugu, kuni sa nüüd jälle ära kompromiteerid. Jumal küll, kas see on mingi kuridi hotspot race, kuridi mingi vennad lihtsalt jooksevad lambis siia. Mis see selline korjama läks? Ma ei tea. Relvi. Mingi kuridi jooksuga tuli lihtsalt, et saada midagi. Näe, mingit relva läks maas korjama, jah? No palju õnne, noh. Oli vaja või? Ei ole vaja toppida enda nina igal poole. Sina mine ka tagasi, kaatevin! Nii, see nüüd jookseb mujale kuhugi. No, tule miskult välja. Pista oma pea nuppeli miskult. Pista oma pea nuppeli miskult. No, ma nägin seda korraks. Ja nüüd sa lähed ära. Ja nüüd sa lähed ära. Nii. Kas sa nüüd võid alla minna või? Kas on kedagi, kes tahab siia? Seal on mingi kaks kollast. Juba lauda! Fuck sake! Sa hakkad nüüd kõike maha võtma järjest või? No kurat! Kurat no! Mul ei lasta olla! No, tulete nüüd siia või tulene? Kuridi fucking veresaun. See on nagu see, mille kohta päriselt palgamõrtsukas ütles, et olukord läks natuke vett vedama. Olid mõningad komplikatsioonid. Jah. Läks käest ära. Kahe laiba asemel on 18. Seda saame pärast näha. Oi. Sina ei tee enam mingit kõnesid seal. See glitsimine oli praegu tema viga. Jah. Poleks ehk pidanud. Nothing's going on out here. Kas sa võimalik terve kaart puhtaks ka teha? On küll, ma olen Pariisis teinud seda. Okei. Võits päris palju aega. Arvata võib, jah? Nii. Arvata, et see päästab sind üle. Miska mõne mindi. No näed, kaks tükki juba vaatad, et see on mis siin toimis. Kus on? No vaata sinna nurga taha. No vaata. Kas liiad midagi? Oot. Kus on minu relv? Oled sa nii kindel või? Oled sa selles nii kindel? No üks tuleb veel. No. Ärge liigutage nii palju. Või mis juhtus? Kus see tuli? CSI tuleb kohale kutsuda, siis nad teevad kohe kindlaks kuulida laskmisnurga ajased. Jah. Kõik. The whole shebang. Ja ka laske pikkuse ja kehakaalu. Jah, ja kui palju teil lõuksed on.
Mhm. Sina raisk, sa ikka kolemis pärast, fuck you. Kuulid otsa seda või? Ei, mul on meil natuke on. Kas see eesmärk nüüd ongi teru kaart puhtaks teha või? Ei no, kui ma siin juba olen. Mitte kogu kaarti, aga. Ma ei hakkas laskma siin või? Jok, ma nägin. No üks on tulnud. Ei oleks vist hakkanud pidama või noh. Noh, oli hea mõte või? Oli hea mõte või? Sina mine vaata, mis seal eespool on. Mine vaata, mis nad teevad. No mine vaata, jah. Drop. Nii. Seal on mingid suvakad. Kuna nüüd vist on küll nüüd ma olen küll alla. Aitab juba sellest tapmisest, jah? Jah. Enough. Is enough, noh. The senseless killing has to stop. Give peace a chance. Think about the children. Think about the children, jah. Nii, kelle sa nüüd võtad endaks? Kurrat, kõik on... Kas ma... Oota, kas ma saan? Kas ma saan sinult võtta? Disguise food vendor. Jep. Get the fuck out, palun. Mõnus unnik lihtsalt. Hop. No jumal auto, seal tuleb mingi keelt, kes näeb läbi minust. Vannest. Saab siit sisse minna praegu. Let's risk it. Siin tundu oled kedagi, jah? Siin ei ole praegu kedagi, jah? All jooks siis järgis või keegi, jah? Nüüd on all teisel pool. No on siis. Aga sa selle kostüümiga saad sisse sinna, või? Noh. Sisse on nagu, kui ma sees olen, siis on juba kohve, vaata. Okei. Vaatame nüüd siit. Mine nüüd siia. Mine. Climb down. Nagu keegi mind välja, hea. Nii. Kui nüüd seal maas ei ole midagi. Mis siis saab? Siis ma ei tea. Okei. Siis ma ei... Ma osab teilda tea. No tundub, et ei ole ju. Tundub, et see on suht tühi, jah. Okei, nii, mis nüüd saab? Ma arvan ikkagi, et see prillidega naine. Nagu, not cool, guys. Not cool. Ja nüüd tuleb välja, et see on kuskil kaardi peal juba oma maha pilatud kellegi poolt. Või siis nagu mingi glitch ja minul ei tulnudki. Jah. Tegi näljas üle. Aga müts on... God damn it! Ma arvan, et see on see chicken. Nope, you're the wrong one. Aga võtta temaga maha. Literally the wrong one. Oh, mis see oli? Veel üks mint või? See ei ole üldse kahtlane. Must be my lucky day! 2 eurot ma saan sellest pool kohvi. Oh, teine chick tuli siia nüüd. Mida sina vaid seal? Tõmba naad! Nope. Ei ole tema väga kindel või? Tal ei ole mitte sitte siin. Ta on surnud ka. Ei ole! What the fuck? No oligi. Wow! God damn it, aga see oli nii suvaline. Ok. Täiesti kohutav.
Panto on ju. Kus see kui nüüd uks oli siin, kust välja sai murda? Vahepeal on mõtet Andrit ka kuulata. Jaa. Seda küll. Võtame, oota, ma ei taha sellest uksest minna. Tere! Ma tahan ennast välja murda. Ahelatest, jah. Ahelatest, jah. Mhm. Kõigest sellest. Jep. See ei ole üldse naljakas, jah? Nope. See ei olnud üldse naljakas. Tead, mis veel ei ole naljakas, või? Siuki jamamine siin nii kaua. Mis siin veel on? Oi, teid on päris palju. Kas mul on midagi head? Noo. Noo, kes jookseb esimesena? Kes jookseb esimesena? Tu siia! Tu siia! Noo, kus sa jooksed? Kus sa jooksed? Ah! Oh. Kurat, sa siin treppi peal seisad. Kes see? Mis asja? Siin ei toimu midagi ebaseaduslikku. Nii, üks võib enda. Ah, see istub siin. Oi, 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 oi! Okei, okei, okei. Võibolla oli halb. Halbide. Oota, kus see on? Kus ta on? Seal. Nii, kas sa nüüd lähed ära või? Võibolla nüüd peaks ära minema. Oota, enne kui ma lähen. Mis sa jäta siin? See on tegemata töö. Mul on kompromiss lihtsalt. Oh. Teine ka. Hei, wake up! Anybody in there? Kurat, mine veel kituma, no. Keegi ei tea. Okei, lihtsalt viimased jäävad. Mis sa ennustad, kui palju sa tüüpe ära tapnud oled? 2. Ainult, jah? Jah. Ma arvan, et 26. Ma olen mingi 30 ehk võibolla. Maks. Ma nüüd ei tea, kas siin kohal sul on nagu õnnesoovid eduka sihtmärgi elimineerimise puhul või lihtsalt öelda, et läksid hulluks. Kõik läks väga hästi, täpselt nii nagu planeeritud nagu ikka. Jälle ei saa reitingut või? Ei sai. 35, noh. Kõigest. Pole ka hullu. Jah, noh, okei siis. Aga sai tehtud. Selline oli viimane elusiv target. Järgmisel hooajal jätkame. Loodetavasti tuleb järgmine hooaeg. Aga nad on ju ära öelnud, et tuleb. Noh, jah, aga noh, ja igaks juks vaata, kunagi ei või kindel olla. Et te ei kuulnud seda siit esimesena. Aga näeme siis järgmine video. Tšau. Tšau.